بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лакха волча Дала беркате долда вӀашагӀкхетар, сайре дика хийла шун массане а. Лакха волча Дала вӀаший дезаргахьа а, вӀаший лерхӀам хиларгахьа совдоахалда вай. Дала ер тӀехьара мархий бетта бийсаш лорае а, цун чухь Ӏамал-Ӏибадат де а, цун чухь дукха Даьла хьехаве а, из АллахӀ раьза ваьчарех хила а Дала пурам-товфикъ лолда вайна. Лакха волча Дала йоах: «اصبر وتواضع أرفعك», йоах Дала. Сабаре хилалахь, йоах, хье вахача хана. Сабаре хилалахь, йоах, кӀезига нахаца цхьа тӀагӀолла дӀа а хьежаш, кураллаш ца еш, нахаца хьаставенна кӀаьда-мерза хилалахь, йоах, хье волча хана. Нагахьа санна хьо хӀаман сатохаш волаш, хьо нахаца цхьа велавенна волаш, нахаца хьо атта волаш хуле, «أرفعك», аз айвергва хьо, йоах Дала. Аз сий лакхдоаккхаргда хьа, йоах. «واشكرني أزدك», йоах Дала. Даиман аз хьайна даьча дикан хам беш хилалахь, йоах. Даиман «АлхьамдулиллахӀ» дукха яхаш хилалахь, йоах. Ер сога дар-м, со дика гӀонах ва, аз къахьийгад, гӀазкхий меттала «я заработал» аьнна ма хеталахь, йоах. Хьол дукха-дукха къахьегаш дукха нах ба хьона, йоах, хьога далчох иттлагӀа дакъа доацаш. Даиман хам беш хилалахь, йоах, хьайга даллача хӀамах. Хьо нагахьа санна хьайга мел кӀезига дале, дукха дале, хьайга далчох хьо хам беш хуле, йоах Дала, аз кхы а соввоаккхаргва хьо, йоах. Согара гешт дар дехаш хилалахь, йоах лакха волча Дала. Согара даиман гешт дар дехаш хилалахь, йоах. Даиман сога кхайкхаш, сога велхаш, согара хьайна къахетам бехаш хилалахь, йоах. Согара гешт дар дехаш, къахетам бехаш хьо хуле, аз гешт дергда хьога, аз къахетам бергба хьога, йоах Дала. Нагахьа санна тоае езача тайпара хьай уйла тоаяь, хьо сога кхайкхе, йоах Дала, де аз жоп ца луш ваьсса вутаргвац хьо, йоах лакха волча Дала. Аз жоп лургда хьона, йоах Дала. Нагахьа санна Ӏа сога тоба дой, йоах, аз хьа тоба къоабалдергда хьона, йоах. Фуд из тоба дар яхар? Шахьадат доаладаь хьо цаӀ ва, пайхамар бокъо везна, гешт делахь аьннадар аьнна доаллаш дац из. Из тоба яхар фуд хьона аьлча, дӀаяхача заман чухь шийна мел хинна долаш дола къинош хьадагадеха, цох эхь хетта, шийга даларах, цох дехке а ваьнна, цох юхьӀаьржа а этта, фу хургдар хьо, везан Даьла, Ӏа сона гешт ца дой, Ӏа сох къахетам ца бой, къахетам бе гешт де да вац хьона со, аьнна, бокъонца дог таӀа-таӀа, дог бӀаргаделхаш АллахӀага хьаставалар да из, уж дӀадаха гӀалаташ хьайна тӀера гешт даь дӀадахар са а тувсаш. Из да из тоба яхар. Нагахьа санна хьо деха дезача тайпара согара хьо дехаш хуле, йоах Дала, аз ца луш вутаргвац хьо, йоах. «وتصدق أبارك لك في رزقك». Даиман хье вахача метташка сагӀийна хӀама луш хилалахь, йоах. Мискача наьха дог хьесташ хилалахь, йоах. Нагахьа санна хьо сагӀийна хӀама луш хуле, хьо каст-каста хьайга кӀезига дале, дукха дале, хьайга даллача хӀамах хьо даиман сагӀийна хӀама луш хуле, лакха волча Дала йоах, аз хьа рузкъа де бакъдеш, хьона хьадисача рузкъах аз хьона беркат дергда хьона, йоах. Нагахьа санна нахацара гаргалонаш чӀоагӀъеш, нахацара гаргалонаш хотташ, нахацара хӀама хьо лорадеш хуле, нахацара гаргалонаш хьо лелаеш хуле, лакха волча Дала йоах, аз хьа ха яхъергья хьона, йоах. Аз хьа ха яхъергья хьона, йоах. Согара даиман Ӏа деха дезаш дар фуд хой хьона, йоах, везан Даьла, воккха Даьла. Дунен чу вахаш аз йоаккхаш йола зама могаш-маьрша а волаш, хьайна Ӏибадат де могаш-маьрша волаш яккхийталахь сога яхаш, из мо деха Ӏа согара, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна хьо даиман хьай хӀама цӀена хилийта безам болаш хьо вале, дера цхьаь васа веза хьа, йоах, тӀаккха. Наха хьалхаваьнна, лидер хинна дӀаэтта, этта, нах тӀехьабахарах лоравала веза хьо, йоах Дала. Хьалха баьнна цхьа группировка болчарна тӀехьаваьнна, царех цаӀ хила йиш яц хьо, йоах лакхе волча Дала. Хьо, Ӏа де дезаш дар фуд, йоах, хьа даиман хила езаш йола, дӀакхета везаш йола хьа тоба малагӀа я, хьа даиман хьа дог уйла мичахьа хила деза, Даьлацеи, лакхе веза-сийлахь волча АллахӀацеи, Даьла салам-моаршал Даьла Элчанца хила еза, йоах. Хьа мел йолаш йола уйла, хьа мел йолаш йола проблема, хьа мел болаш бола бала, хьа мел йолаш йола гӀайгӀа цига хила безаш ба хьона, йоах, даиман. Нагахьа санна даггара Даьла дукха веза безам бий хьа, йоах, ба, йоах. Де даггара хьо Даьла дукха веза безам болаш вале, безам тӀабаха, дег чура везавала веза хьона, йоах, Даьла. Из дег чура веза а венна, бокъонца цига са а тувсаш, хьо ца хуле, Даьла везар, марзо хьа дегах кхетаргьяхар, из бакъ дац хьона. Нагахьа санна Даьлах кхерар хьа дегах кхетаргдолаш, фу дича дегах Даьлах кхерар кхетаргдар хьох сох яхаш, хьо сагот деш вале, йоах, каст-каста тоба делахь, йоах Дала. Хьо каст-каста сога хьеста а луш, хьо каст-каста согара гешт дар дехаш хьо хуле, йоах, аз хьа дог хьацӀена а даь, аз сий везар, марзо, сайх кхерари хьа дег чу аз Ӏочудолларгда хьона, йоах лакхе волча Дала. ВӀаьхий хила безам бий хьа, йоах. ВӀаьхий яхар ахча дукха хилар дац жайнах лош дар. Хьа цӀагӀа дукха шофнел гиза ахча алар дац из. ВӀаьхий хилар фуд? غنى النفس оал цох. ДегӀа даьхий хилар. Шийга долаш долча хӀаманах хьо кхоачам беш хуле, йоах лакхе волча Дала. КӀезига дале, тахан 100 тума хьога деце, «АлхьамдулиллахӀ» яхаш, цхьа наьха дукха миллионаш сатувсаш воацаш, наьхачунга бӀарахьежаш хьайга дар диц а денна воацаш, хьайга тума деце, хьайга 100 тума деце, хьайга долчох, «АлхьамдулиллахӀ, тахан сога дар доацаш дукха ба-кх. Хоастам ба хьона, везан Даьла, хьалур хьо ва, дӀаэцар хьо ва», аьнна, хьайга долчох хьо кхоачам беш хуле, йоах лакхе волча Дала, аз дог дӀаьхий дергда хьа, йоах. ХӀана аьлча хийла вӀаьхий волаш, дуккхара таро йолаш саг ва хьона, йоах, укх дунен тӀа эггара къе волаш вола сагал чӀоагӀа сутара волаш хийла да ва хьона, йоах. Из вӀаьхий хилар дац хьона, йоах. ВӀаьхий хилар да хьона, йоах, сапаргӀата хилар. «كيف تطمع في العبادة مع الشبع», йоах лакхе волча Дала. Ӏибадат де безам боагӀа са, яхе, Ӏа сам вӀаштӀехьадаллалца Ӏибадат де, яхе, Ӏа, йоах. Дера, йизза гиггеллаш Ӏа Ӏибадат де яхар бакъ-м дац хьона, йоах. Цу гигга гӀулакх мишта дувц жайно? Из ма хетта, из гиг Ӏа хьалъизачул тӀехьагӀа хьаькъал наӀараш дӀакъовла, йоах жайно. Дуаш дола даар мишта хила деза, къаьстта укх мархий бетта да из. «تكالبوا على الطعام», оал цо Ӏарбий меттала. Хьо даарах, маларах Ӏотхайча, цу даар тӀехьа жӀалел ма леладелахь, аьннад жайно. ГӀулакхаца хилалахь, эзделаца хилалахь. Везан Даьла, воккха Даьла, ер даар, малар сона хьаденнар хьо ва-кх. Ер даарца цхьана хьайна мутӀахьа хургволаш, беркате де Ӏа сона ер даар, аьнна. Цунна тӀа а ветталуш, цунца цхьана цхьа иштта гӀулакхах веха-веха ма хилалахь, йоах. ТӀаккха из даар а эггара чам чу а бена, эггара чӀоагӀа хьо иштта чам айбеннача ханахь, юкъе соцаделахь из, йоах. ХӀана аьлча кер кхаь даькъе бийкъа хила беза хьона, йоах. Кхаь даькъе бийкъа хила беза, йоах. Цхьа кер чӀоагӀа даар да, твёрдая пища оал цох гӀазкхий меттала. Цхьа дакъа коча даар да, цхьа дакъа фу да. Цу кхаь даькъе из кер бийкъа ца хилча, тӀаккха мара керто лартӀа болх хьабац. ТӀаккха мара. Ӏибадат де безам бий хьа, ба, де гӀоззалца хӀама яа йиш яц хьа, йоах. Из ваьха да, кхоачам беш хила веза хьо. Дааргахьа, массадолча хӀамангахьа хьа дегӀа кхоачам беш хила веза хьо, йоах. АллахӀ дукха веза безам бий хьа, йоах. Ба са, йоах. Дера, цу АллахӀал лакхагӀа Ӏа рузкъа лоаттадой, хьона АллахӀ дукха везалургва яхар бакъ-м дац. Укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола операци еш, бизнес еш хьо мара ца хиларах, хьо дог тийша хила веза хьона, йоах жайно. АллахӀо рузкъа долаш хьона хьакхоачашдаьчул совленах цхьа кепик, цхьа шай хьона хьатӀадоагӀаргдоацалга дог тийша хилалахь, йоах. Ӏа болх дукха баьбар аьнна доагӀаш дац из рузкъа хьа. Ӏа болх кӀезига баьбар аьнна дӀахадаш дац из. Ший-ший ха я цу рузкъан АллахӀо оттадаь. Цудухьа Цу хӀамангахьа из рузкъа дезар керте оттаде ма хилалахь, из рузкъа дезар хьо керте оттадаь хуле, Даьла везари, дуне дезари цхьан кийрахь тарлургдац хьона, йоах. Иштта да хьона цун гӀулакх, йоах. Даьлах кхерар сона-м хац, сох-м хьакхетац са Даьлах кхерар, аьнна яхаш вий хьо, йоах. Да, кхетарг-м дац хьо, йоах. Нагахь санна къилла нах, бедность яхаш дола хӀама дий, къилли, хьо цох кхераш вале, йоах, бакъдар аьлча, хьо Даьлах кхераргва яхар бакъ-м дац хьона, йоах. Цхьавола саг хул, къеван таро йоацаш ше висачул тӀехьагӀа валлача аттагӀа долаш, иштта чӀоагӀа юхьӀаьржа отташ хул цхьавола саг. Цу сага кийрахь Даьлах кхерар хургда яхар бакъ дац хьона, йоах, жин. وكيف تطمع في الورع. ТӀаккха а Даьлах кхерар. Цхьа иштта Даьлах кхераш дог тохалуш хилар дезаш вий хьо, бакъ дац хьона из, йоах, хьо дунен тӀа сутара волаш хуле, из а бакъ дац хьона, йоах. Нагахь санна Даьла раьза ве, Даьла раьза волаш болча наьха юкъе чу а ваха, даиман Дала ший къахетамца дог хьесташ болчарех хила безам бий хьа, йоах, баса аьлча, де мискача нахаца хьо ца хуле. Мискача наха фу эш хьожаш хьо ца хуле. Мискача наьха дог хьесташ хьо ца хуле. Мискача наха уж гӀадбугаш хьо ца хуле, АллахӀа хьо дукха веза яхар бакъ-м дац хьона. Даьла раьза хиларал сов, из Далла раьза хилар кхы а кхоачаргдац хьона хьога, йоах, нагахь санна хьа дегӀах цӀелмато йоале, бакъ дац хьона, йоах, хьона Даьла раьза хургва яхар. Ялсмаленга сатувсаш вий хьо, йоах. Е хьо ялсмаленга сатувсаш хьо вале, ер дуне хеста а деш, ер дуне карарадалар кхераш, укх дунен сутара волаш хьо хуле, бакъ-м дац, йоах, хьо ялсмале чугӀоргва яхар. ХӀана аьлча, الدنيا دار لمن لا دار له, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ер дуне боахам ба шоана, аьннад, кхы дӀахо дӀакхаьча боахам хургбоац шоана, аьннад. Дика уйла елаш са дешаш. Ер дуне вахар боахам ба шоана, йоах, дӀахо дӀакхаьчача цига ваха моттиг йоацаш цига. Бездомный вар вий. Оццул бакъдар аьлча моттиг я ер, йоах. Цудухьа бусалба саг даиман мишта хила веза? Укхаза вахача хана ший вахар лелар тоаде ма дезий цо, дукхагӀа цун са мукъадоалаш даре, дукхагӀа цун са къердалуш даре, дукхагӀа цо сатувсаш даре, ахартен болх, ялсмален чу шийна фусамана, цигара моттиг кийчъеш. Укх цӀагӀа болх лой оттабаь, Ӏа цӀа тоадарах а, басар хьакхарах а, шийфар хувцарах а, ков тоадарах тара, из цигара фусамаш тоаергйолча оагӀорахьа дукхагӀа Ӏамал еш хила веза хьо, йоах. Даькъала хилар сатувсаш вий хьо, йоах. Да, хьо даькъала хургва яхар бакъ-м дац хьона, йоах, хьогахьа Ӏилма ца хуле. Вай хьалха вӀашагӀкхийттача хана дийцар из. كن عالما أو متعلما, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Е Ӏилма дӀахьехаш хилалахь, е Ӏилма хьаӀомадеш хилалахь. Саго шийна низ кхоачча е Ӏилма хьаӀомаде деза, ше дӀа а ваха Ӏохайна из Ӏомаде аьттув беце, дийшача Ӏалам сагаца дага а волаш, ший вахаргахьа, леларгахьа ший мел йолаш йола вопросаш тохка а тохкаш, цӀена а яь, АллахӀа гарга нийсхургйолча тайпара Ӏодехка хила веза из. Нагахь санна из болх беш хьо веце, йоах, из болх хьо беш веце, хьо даькъала хиннав яхар бакъ дац хьона, йоах, лакха волча Дала. Де хьо дунен чу вахача хана хьона хеттача тайпара вахар хургда яхар бакъ дац, йоах Пайхамара, лакха волча Даьла къамаьл да ер. Нагахь санна Даьлах кхера безам болаш хьо вале, де дезар фуд, йоах, де воча хӀамах юха-м кхета веза хьо. Араваьннав хьо, базара ваха хьо, цхьа хӀама деш воалл хьо. Лочкъае аьттув ба хьа, кӀезига оапаш бийча совле яккха аьттув ба хьа, кӀезига къайладахьа аьттув ба хьа. А бакъда, ер де йиш йолаш дац. Ер АллахӀ сона раьза хургволаш дац. Ер АллахӀо сона бехк боаккхаргболаш да, аьнна, кхералуш нагахь санна хьо веце, де, Даьлах кхера яхар бакъ-м дац, йоах, хьа дег чу нийслургдац хьона уж деррига а. Нах дукха безе, нахаца тарлуш хила безам бий хьа, йоах лакха волча Дала. Де, нахаца эхь-эздел гӀулакх Ӏа леладарал чӀоагӀагӀа дола хӀама хьона да-м дац хьона, йоах, къахьега. Нахаца эхь-эздел дӀа а леладеш, нах лорабеш, нахаца хьо эздий хуле, цул лакхагӀа хьона, цул чӀоагӀа хьа нахацара хӀама тоадалаш хӀама дац хьона, йоах лакхагӀа волча Дала. Нагахьа санна лазарах хӀиттад хьо, цунгаш хьо ма ва хьо. Дарба дезаш хьо вале, йоах, каст-каста хьай къиношта гешт дар дехаш, Даьле хьестале, йоах, лакхагӀа волча Дала дарба дергда хьона, йоах. Нагахьа санна эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадат малагӀа дар хьогӀ аьнна, лаха а лаха, хьо эггара сийлахь долаш дола Ӏибадат де воалле, дера, Ӏа Ӏилма дешарал дезагӀа дар кхы дам дац хьона, йоах Дала. Ӏа Ӏилма дешарал дезагӀа дар кхы дац хьона, йоах. Нагахьа санна эггара хозагӀа дола, эггара дикагӀа дола ламаз хьайдар хилийта хьо воалле, де, хьа ламаз хоза-м хургда, йоах, нагахьа санна Ӏа кхера кхераш из дой. Кхера, йоах, ламазгахь. Кхера, йоах. Бокъонца: «فاعبد ربك كأنك تراه», аьннад вайга. Из Даьла, цу дегӀ долаш моттиг йолаш ма чу из. Хьалхашка бокъонца из латта а латташ, из хьайна бӀаргагуш хилча, мишта хургвар хьо? Ӏа уйлаш дӀаухаш а, дӀа фуннагӀа тӀа бисмал дийшар хьо аз, ер дийшар хьо аз яхаш а, дӀа базаре, додара, доагӀаре, доахан дагадоахаш хургмача вар хьо, хургварий? Дап аьнна детталуш, дог долаш, кхера а кхераш. Везан Даьла, хӀанз нийсхургдий хьо ер? Уйлаш харал сокха бӀаргагуш хилча, мишта дергдар Ӏа, йоах, Ӏибадат? Иштта делахь: «فاعبد ربك كأنك تراه». Цхьа АллахӀа деш дола Ӏибадат бокъонца хьай шин бӀаргех бӀаргагуш, из Даьла хьайна хьалхашка волаш мо кхераш делахь из, йоах. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». Из бӀаргагуш хьо веце а, хьо бӀаргагурал сов хьа дега уйла а, хьа хьаькъал чу ухаш йола уйлаш тӀехьа ховш вола АллахӀ вий, хьона даиман контроль еш, Ӏа мел йола дар ховш ва хьона, йоах лакхагӀа волча Дала. Нагахьа санна дунен чу хьо волча хана даиман котта хила ловш вий хьо, йоах. Цхьа котта даиман, цхьа победитель оал цох вайна гӀазкхий меттала. Хьо хила ловш вале, де, хьо сатохаш ца хуле, хьо сабаре ца хуле, хьо котта хургва яха бакъ-м дац хьона, йоах лакхагӀа волча Дала. «ولا زين أزين من العقل». Хьай хӀама хоза де гӀерташ хьо вале, хьай хӀама къоага а даь, цхьа иштта нах хьегаргболаш, цӀена даь, хоза де хьо де безам болаш вале, дера, хьаькъалал чӀоагӀа совгӀат дам дац хьона, йоах. Хьаькъалца мара хьа хӀама къаьга дӀаоттаргдац хьона, йоах. Хьо Ӏовдал хуле, дагадехар хьо дувцаш хуле, моллагӀа хӀаман хьо сатохаш ца хуле, хьо Ӏилманах хӀама ховш ца хуле, ламаз деча хана Даьлах кхераш ца хуле, нахаца гӀулакх долаш ца хуле, хьо хьайба мо хилча, АллахӀ-м вац хьога хьашт долаш. Е Ӏа деча ламазага хьашт долаш вац. Е Ӏа доаха салхьашка хьашт долаш вац. Е Ӏа теха сахашка хьашт долаш вац. Укх лаьттан букъа тӀа мел дола адамий, жиний, малейкий, Дала хьа мел кхелла махлукъат цхьан дийнахьа цу АллахӀа мутӀахьа хинна дӀаэттача, йоах, мискъал заррат миссел, йоах Дала, са мулканах цхьа хӀама сов ма доаккхаргдацар оаш, йоах. Он не нуждается в этом. Вай цун Ӏибадат даьдар аьнна, цох хӀама совдувлаш вац из Даьла. Цхьан дийнахьа укх лаьттан букъа тӀа АллахӀа хьа мел кхелла халкъ-Ӏалам цунна Ӏаьса а хинна, кераста хинна далар долда вай из дӀаалара, дӀаэттача, мискъал заррат миссел цу АллахӀа мулканах цхьа хӀама кӀалдусаргдац шоана, йоах. Со шох вӀаьхий ва шоана, йоах лакхагӀа волча Дала. «ولا رفيق آنس من الحلم». Цхьа дика новкъост везий хьона, йоах. ВаллахӀи, хьона букъ тохаргбоацаш, даиман хьо лоравергволаш, даиман хьай оагӀув болаш новкъост везий хьона, йоах. Веза сона, йоах. Де, кӀаьда-мерза хила веза хьо, йоах, даккха нахаца. Хьо кӀаьда-мерза хилар дий, йоах, цул дикагӀа вола новкъост хьона кора воагӀаргвац. Хьо кӀаьда-мерза хиларал чӀоагӀагӀа хьона новкъост кора воагӀаргвац, йоах. «تفرغ لعبادتي أملأ قلبك غنى», йоах лакхагӀа волча Дала. ЧӀоагӀа хоза йоах ер, хоза къамаьл да ер чӀоагӀа. Сона Ӏибадат де, укх лаьттан букъа тӀа мел дола хӀама диц а де, укх дунен тӀа мел дола хӀама юхататте, хьай дог Соца мара кхы бала хургбоацаш сона Ӏибадат дара хьа мукъа даьккхе Ӏооттаелахь, йоах лакха волча Дала. Из дог сона Ӏибадат дара хьа мукъа даьккха, дунен дӀахо мел даха ма жугтатта хьо дӀаотте, йоах. أملأ قلبك غنى, йоах Дала. Аз хьа дог хьалдузаргда хьона, йоах, сай къахетамца. Хьол вӀаьхий волаш саг укх лаьттан букъа тӀа хургвац хьона, йоах Дала. ХӀана аьлча, укх дунен тӀа паччахь вале, укх дунен тӀа мел долча хӀаманах вале, хӀана аьлча, из Даьла везар марзон тӀа хьай дог хьа мукъа а даьккха, из АллахӀа Ӏибадат дара хьай дог хьа мукъа даьккха Ӏа хьадийлача, АллахӀа ший къахетамца из дог хьал а дузача, из марзо хьона кхийтта а кхийтача, дунен сенца хувцаргда Ӏа из? Укх дунен тӀа мел вола паччахь шоаш мел дола рузкъан дошонца хьабоала хувцаргдий Ӏа из? Хувцаргдац Ӏа. ХӀана аьлча, из да из Даьла везар марзо кхийтта болаш болча наьха хӀама да из. Нагахьа санна иштта хьо хуле, йоах лакха волча Дала, хьа дог дӀаьхий дарал сов, аз хьа рузкъа совдоаккхаргда хьона, йоах лакха волча Дала. ولا تغفل عن ذكري. Со виц а вале, со хьеха ца веш дукха ма яккхалахь, йоах лакха волча Дала. Соцара хьай гаргало мел чӀоагӀа яха безам бий хьа, йоах Дала, ба са аьлча, Ӏайха хьайна уйла ел, йоах, Ӏайха хьайна анализ ел, йоах, тахан мел Даьла хьоахаваьв аз. Массаза астагӀфируллахӀ аьннад аз тахан. Массаза ла илахӀа иллаллахӀ аьннад аз тахан. Массаза салават диллад аз пайхамара тӀа, صلى الله عليه وسلم. Массаза سبحان الله وبحمده аьннад аз. Ӏа уйла йой, мел хургья хьайна ма хой хьона. Оццунга хьежжа я-кх, йоах, хьа Даьлаца гаргало. Цудухьа со хьехавара гӀапил ма хилалахь, йоах Дала, дукха хьехавелахь со, йоах. Ӏа со дукхагӀа мел хьехаву, хьо цох Ӏобугвоацачул марзо Ӏа ца тохаш витаргвац хьо, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна со хьехаварах юха а вийрза, со вита а вита, дунен къамаьлаш тӀехьаваьнна, хьай хьаькъалца де хьо хӀама де отте, хьона фу хургда хой хьона, йоах лакха волча Дала. Укх лаьттан букъа тӀа мел дола рузкъа хьога дале а, са паргӀатдаьнна дӀагӀоргвац хьо, йоах. Укх дунен тӀа мел дола ахча хьа цӀагӀа шифнехка чу уллаш дале а, подвале диза уллаш дале а, цох дог Ӏобуш хургвац хьо, йоах лакха волча Дала. Аз дега къел тохаргья хьона, йоах. Аз дега къел тохаргья хьона, йоах Дала. Из фу къел я хой хьона, йоах? Дийнахьа, бийсан цхьа уза-узаш хьо паргӀата ца воалийташ йола чов яйнай хьона, хьал успокоиться, постоянно ныть деш йола. Цох тара хьа дог паргӀата доалийтаргдоацаш дола лазар аз тохаргда хьона, йоах. Иштта ма хилалахь, йоах лакха волча Дала. Нагахьа санна хьо тоавала безам болаш вале, уйла ел, йоах, дӀаяхача хана чухь Ӏайха фу даьд. Уйла ел, йоах. 20 шу, 30 шу, 40, 50 шу, 60 шу дӀадахад, юха хьажал, йоах. ДӀаяхар ха ма йий, йоах. ХӀей, из миссел хьавахаргвий хой хьона, йоах. Хьона на 20, на 50, на 100 лет планаш йолаш вагӀаш ма вий, йоах, из миссел спискаш оттадаь. Хьона сенах хой, йоах, хьо мел миссел вахаргва. Тховсара укх чу араденна маьждиге дӀагӀоргдий хой вайна? Айринг дергдий хой вайна? Мархий бутт дӀабаргбий хой вайна? Юха вӀашагӀкхетаргдий хой вайна? Хьалха дӀадахача шерашкахь вай тӀехьара вӀашагӀдеттача ханахь, кхоъ, итт, пхийтта аьлча харц хургдоацаш, укхаза багӀа къонахий дӀабаьннаб-кх. ЗӀамига а боккха вайна юкъе баьнна беций? Цудухьа вайна хац Дала вайна мел ха йитай. Цудухьа дӀадахачун уйла ца еш, йиха йиса йолаш йола ха йий, из тоаеш хилалахь, йоах лакха волча Дала. Даиман согара дехалахь, йоах Дала. Везан Даьла, воккха Даьла, хьайна Ӏибадат де. Хьайна Ӏибадат аз дергдолаш са дех, хьайна мутӀахьа делахь. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из дуӀа деш хилалаш, аьннад-кх. ХӀай дегамаш доал деш вар, хӀай дегамаш хьайна лайнача оагӀорахьа дӀа-хьа дерзадеш вар. Даьлага дех вай из. Тха дегамаш хьайна мутӀахьа хилара тӀадерзаделахь яхаш дола дуӀа дукха делаш, аьннад. اللهم يا مقلب القلوب аьнна а денад кхычахьа. ХӀай дегамаш дӀа-хьа дерзадеш вар яхар да из. Вай деха дезаш дар фуд? Оаха яь Ӏамал къоабал е аьнна дехар цаӀ ма дий, но вай фу деха деза аьлча, из Ӏамал ер вай кара доацилга ха а ховш, кхы а дукхагӀа оаха хьайна Ӏамал ергйолаш нийсде Ӏа тхо. Кхы а тхона гӀанахьа набарах дагадоацаш дола хьайна Ӏибадат дергдолаш, из Ӏибадат марзо тоха Ӏа тхогӀа яхаш, из а деха, йоах Дала, согара. Лакха волча Дала Вай дунен а, ахартен а вай хьаькъалах тийша ма диталда вай. Лакха волча Дала укх мархий бетта е бийсаш лораяьчарех а, укх бийсашка Ӏибадат даьчарех а, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ма аллара, цу Далла Ӏибадат даь е бийсаш лораяь юкъе чудахачарех долда вай. Лакха волча Дала укх мархий бетта хьурмата вайна юкъе мел латташ дола зуламаш дӀадоахалда. Вайна юкъе мел латташ йола харцонаш дӀайоахалда. Вайна юкъе мел долаш дола халахетараш дӀадоахалда. Лакха волча Дала укх мархий бетта хьурмата ший сий долаш волча Элчан духьа чӀоагӀа дукха могаш боацаш унахой ба вай. Вай мел бола унахошта Дала моаршал лолда. Дукха балано, гӀайгӀано лаьца, сагото лаьца, набахта болаш, кхычахьа дунен саготонаш йолаш дукха бусалба вежарий, йижарий ба вай. Лакха волча Дала уж а укх мархий бетта хьурмата паргӀата боахалба. Дала ер мархий бутт эздий болаш дӀабахьа а, ер дӀабахьача тӀа оаха пайда эца, оаха доккхий де а, тӀехьа тӀабоагӀаш болаш болча мархий бетта тӀабалалехь, кхы а дуккхаза, дуккхаза, дуккхаза вай совдолаш, вай хӀама тоалуш мара, Дала укх дунен чухьа иштта дахар тарлолда вай, иштта тӀадолда вай хӀама. Дала тӀехье беркате йолда вай. والحمد لله رب العالمين.